Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны уагъд цӕудзӕнис фӕсивӕдон форум. Цалцӕг цӕуынц нӕ горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бахизӕнтӕ, куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Иуварс цӕуы сӕ бирӕазон проблемӕ. Къостайыхъӕуы цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй. Уӕлахиздзаутӕ ӕрцӕудзысты хорзӕхджын. Ахӕм хӕслӕвӕрд радта президент Бибылты Анатолий ӕппӕтдунеон спортивон хӕстыты хайадисджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, не взонг спортсментӕ сӕхи аккагӕй кӕй равдисдзысты, ууыл дызӕрдыг кӕй нӕ кодта. Фембӕлды уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Нӕ республикӕйы ӕвзонг спортсментӕ, кӕцытӕ хайад райстой ӕппӕтдунейон фӕндзӕм юбилейон спортивон хъӕзтыты, сӕ тӕлмӕнтӕ радзырдтой нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийӕн. Фембӕлд уыд Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центры. Ӕмӕ дзы хайад райста нӕ бӕстӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджы минӕвар Марат Кулахметов дӕр. Нӕ республикӕйы Россотрудничество минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн йе ххуысы тыххӕй. Благодаря этим костюмам, по моим сведениям, команда была очень узнаваема. Команда отличалась от, ну, практически от всех, в лучшую сторону, естественно. Вот. Люди подходили, интересовались, видели эту надпись «Южная Осетия». Ӕппӕтдунеон спортивон хъӕзтытӕ уагъд цыдысты Ханты-Мансийскы 35 майӕ ӕхсӕзӕм июнмӕ ӕмӕ дзы хайад райстой дунейы ӕхсай бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Не спортсментӕ хайад райстой теннис, ленк кӕнын ӕмӕ шахматтӕй ерысты ӕмӕ нӕ республикӕмӕ ӕрхастой цалдӕр призы. Уыимӕ бахаудтой хуыздӕр фондз командӕйы скондмӕ. Нӕ командӕ рамбылдта дыууӕ бронзӕйы майданы теннисӕй. Интеллектуалон хъазт уырыссаг ӕвзагыл диалогты та нӕ сывӕллӕттӕ бацахстой фыццаг бынат ӕмӕ райстой фыццаг къӕпхӕны диплом. Гимназ Альбион-ы ахуыргӕнинаг Цоциты Батрадз та фӕуӕлахиз шахматтӕ ерысты. Уый ма приз райста шахматтӕ ерысты иууыл рӕсугъддӕр парти кӕй ахъазыд, уый тыххӕй. Делегацийы къухдарӕггӕнӕг Саулохты Георгий банысан кодта нӕ командӕйы тырнындзинад уӕлахизмӕ ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ сын стыр ӕххуыс кӕй бакодта Юграйы ирон диаспорайы сӕргълӕууӕг Абайты Валерий. К нам приехал глава диаспоры Ханты-Мансийска. На удивление, в Ханты-Мансийске оказалось очень много осетин. Там, говорит, чуть ли не 1000 человек. Правда, они разбросаны на очень большом расстоянии друг от друга. И к нам вот приехал глава диаспоры, он тоже активно интересовался, как у нас дела. И в конце, уже приехав к нам в гостиницу, купил для детей 9 осетинских пирогов. И мы спустили их в столовую, конечно, такое количество мы не съели, и мы делились с другими командами. К нам выстроилось такое маленькое паломничество за осетинскими пирогами, угощали остальные делегации тоже. Республикӕйы ленкӕнджыты федерацийы сӕргълӕууӕг Евгения Терлеева дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта президент ӕмӕ спортсменты ныййарджытӕн се ххуысы тыххӕй. Уый ма банысан кодта ерысты тӕрхонгӕнджыты хорз куыст ӕмӕ загъта, нӕ командӕйӕн ын кӕй раппӕлыдысты сӕ цӕттӕдзинады тыххӕй ӕмӕ хорз дисциплинӕйы тыххӕй. Наша команда на самом деле не получала никаких замечаний, а, ну, так скажем, были команды, которым, извините, даже полицию вызывали в гостиницу, то есть мы так не отличались. Более того, однажды разговаривали руководители волонтеров, а это достаточно представительные люди, они не слышали, что я была, не видели, что я была невольным слушателем их разговора, близко стояла. Ну, стоят, разговаривают две женщины и говорят, какая команда тебе нравится? Она говорит, Южная Осетия. Ты знаешь, мне тоже Южная Осетия больше всего нравится. Я пошла такая счастливая, потому что, ну, действительно, дети стали родными за эту поездку. Ӕвзонг спортсментӕ дӕр нӕ басусӕг кодтой сӕ тӕлмӕнтӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕй. Поездка была очень, очень запоминающей. Это было невероятно. Мне очень понравилось все. Мы были единой командой, мы постоянно помогали друг другу везде и всегда. Многие команды говорили, что мы очень дружные, что было очень приятно. Мне хотелось бы выразить благодарность сотрудничеству, которое подготовило нас к отправке Ханты-Мансийск. Хотелось бы поблагодарить президента нашей республики Бибилова Анатолия Ильича. который помог нам с формой, и эта форма нас ярко выделяла. Про эмоции хочу сказать, что турнир выдался ярче, чем я ожидал. Помимо того, что это было великолепное спортивное мероприятие, помимо этого это было и великолепное культурное мероприятие. Одной делегации я случайно слышал такое выражение. Что они делают? Ну, это конкретные осетины. Вот это выражение мне очень сильно понравилось. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй нӕ дызӕрдыг кодта, не взонг спортсментӕ сӕхи аккагӕй кӕй равдисдзысты, ууыл ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметовӕн ӕмӕ Россотрудничествойы къухдариуӕгадӕн се ххуысы тыххӕй. Вы на самом деле показали высокую культуру, в первую очередь, что важно. Вы показали свои способности, на что вы способны, причем и в спорте, и в интеллектуальной игре. И самое главное, вы показали высокую организованность и показали личную дисциплину. Вот эти факторы, они как раз способствовали тому, чтобы вы успешно выступили, и чтобы сегодня мы все вами гордились. Вам желаем успехов, что в направлении спорта, что в направлении знаний. И мне бы очень хотелось, чтобы ваши родители вами всегда гордились. Всегда. На всех этапах вашего жизненного пути. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй схорзӕхджын кӕной нӕ командӕйы уӕнгты се нтысты тыххӕй. Тыбылты Эльвира, Коцтайы Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы хсӕн дыууӕварсон хӕларадон ахастытӕн бындурӕвӕрд куы ӕрцыд, ууыл иу афӕдз кӕй сӕххӕст, уый фӕдыл Башар Асад нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолийы номыл ӕрӕрвыста арфӕйы тел, цыран банысан кодта нӕ дыууӕ бӕстӕты хӕларадон ахастытӕ ӕмӕ дарддӕр ӕмкуысткӕнынад не мбӕстӕгты фӕрныгады рӕзты сӕраппонд. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕдасдзинады фарстыты ахсджиагдзинад банысан ӕрцыд фӕсконфликтон уавӕры ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл Хуссар Ирыстоны президенты ӕххӕстбарджын Джиоты Мурат ӕмӕ Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон ма цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй нӕ уацхӕссӕг уыдта Талюна ӕрмӕг. Фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд Женеваг дискусситы радон фембӕлдмӕ бацӕттӕ кӕныныл. Фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл Хуссар Ирыстоны президенты ӕххӕстбарджын Джиоты Мурат банысан кодта, кӕй сӕ хъӕуы стыр куыст бакӕнын ацы дискусситы фӕзуаты. Афтӕ ма дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕн Джиоты Мурат ӕрдзырдта республикӕйы парламентмӕ ӕвдӕм ӕрсидты ӕвзӕрстытӕ куыд ацыдысты, уый тыххӕй дӕр. Это были уже седьмые выборы, после, начиная с 1990 года. Выборы прошли очень демократично, в очень спокойной рабочей обстановке. За ходом выборов, подготовки и выборов наблюдали представители 12 стран, более 70 международных наблюдателей. Женевӕйаг ӕхсӕнадӕмон дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕ бузныг загътой фысымтӕн сӕ хъарм ахасты тыххӕй ӕмӕ банысан кодтой, цӕттӕ кӕй сты ӕнтыстджын куыст бакӕнынмӕ. Дыууӕ фарс дӕр ӕркастысты, Женевӕйы цы фарстытыл ӕруынаффӕ кӕндзысты, уыдонмӕ. Уӕлдай хъусдард аздӕхтой гуманитарон ӕмӕ ӕдасдзинады фарстытӕм. Мы прошли по всему спектру вопросов, которые будут обсуждаться в рамках женевских дискуссий. Хочу отметить, что вопрос безопасности считаем важным и поэтому рассчитываем на плодотворную работу. Женевӕйаг дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕ банысан кодтой, ӕдасдзинады фарст ахсджиагыл кӕй нымайынц, уый. Фембӕлды ма дзырд цыд, 2008 азы хӕсты рӕстӕджы ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон фарстыл дӕр. Это вопросы гуманитарного характера и прежде всего и в первую очередь это вопрос выяснения судьбы без вести пропавших югоосетинских ребят, которые считаются таковыми с 2008 года. Что касается вопроса беженцев, то этот вопрос по мандату входит в круг вопросов, которые должны обсуждаться на женевских дискуссиях. И на первых раундах в течение 2 лет этот вопрос мы обсуждали. Однако после того, как Грузия ежегодно стала выносить на трибуну Генеральной Ассамблеи ООН резолюцию, которая является явно политизированной, однобокой, преследует интересы только, соблюдает интересы только грузинской стороны, мы посчитали, что на этом фоне в Женеве обсуждать эту проблему беженцев становится бессмысленной. Поэтому мы предлагаем обсуждать эти вопросы прежде всего в Женеве, то есть чтобы грузинская сторона перестала выносить эту свою политизированную резолюцию на трибуну Генеральной Ассамблеи ООН. Или же мы заявляем, что мы готовы обсуждать эту важную для нас проблему на любой площадке, где будет наше равное представительство. Женеваг дискусситы радон фембӕлд уагъд цӕудзӕн ацы аз июлы райдианы. Оттаты Алена, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Тымбыл фынгтӕ, семинартӕ ӕмӕ спортивон ерыстӕ. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты фӕсивӕдон форумы фӕлгӕтты, кӕцы фыццаг хатт уагъд ӕрцӕудзӕнис нӕ республикӕйы. Уымӕй дарддӕр ма фӕсивӕдӕн уыдзӕнис фембӕлдтытӕ хицӕн фӕдыздӕхӕнты зындгонд адӕмимӕ. Уазджытӕ ма фендзысты Ирыстоны иууыл алӕмӕттагдӕр бынӕттӕ дӕр. Цыппар боны дӕргъы хӕларадон бӕстӕты фӕсивӕды минӕвӕрттӕ ӕмбӕлдзысты, зонгӕ кӕндзысты сӕ кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадимӕ, хадисдзысты тымбыл фынгтӕ, семинартӕ ӕмӕ спортивон ерысты. Форумы хайадисджытӕ сӕрмагонд хъусдард аздахдзысты социалон проект кӕнын, бархиондзинад, нетворкингы ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕм. Уымӕй дарддӕр фӕсивӕдимӕ фембӕлдзысты ӕмӕ сын сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ сӕ зонындзинӕдты тыххӕй радзурдзысты ахуыргӕндтӕ, амалиуӕггӕнджытӕ, политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Форумы хайадисджытӕ хайад райсдзысты культурон ӕмӕ спортивон программӕйы дӕр. Уыдонӕн организаци ӕрцӕудзысты ерыстӕ фатӕхсын ӕмӕ бӕхты дугъӕй, ирон уӕливыхтӕ кӕнын ӕмӕ ирон хъӕзтытӕй. Фендзысты Ирыстоны фенддагдӕр бынӕттӕ. Форумы кадджын уазӕг уыдзӕн нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатолий. Гӕззаты Еленӕ Тъехты Диана информацион рауагъд абон. Цалцӕг цӕуынц нӕ горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бахизӕнтӕ. Ныридӕгӕн уал аразджытӕн бантыст ӕртӕ подъезды сцалцӕг кӕнын. Коммуналон службӕтӕ ма уыцы иу рӕстӕджы ивынц зӕххы бын коммуникацитӕй мӕгуырау уавӕры чи ис, уыдон дӕр. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Нӕ горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бахизӕнтӕ цалцӕг кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдтой ивгъуыд аз. Уӕд горӕты администрацийы тыхтӕ капиталонӕй арӕзт ӕрцыд дыууын бахизӕн. Ацы аз та куыстытӕ сног сты ӕмӕ ныридӕгӕн капиталонӕй арӕзт ӕрцыд ӕртӕ подъезд. Ивд ӕрцыдысты сӕ рудзгуытӕ ӕмӕ бахизӕн дуӕрттӕ. Ныридӕгӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты Тӕболты Сергейы уынгыл. Кусджытӕ фӕуд кӕнынц къултӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ам дӕр зӕронд дуӕрттӕ ӕмӕ рудзгуытӕ ивд ӕрцыдысты ногтӕй. Раивтой рухсы хахх, сывӕрдтой дзы плафонтӕ. Падестадысты ӕвзӕр ӕстӕкӕцӕ капиталон куыст, нисар нӕ тыхсӕм, алцы дӕр нӕм ис, ӕхсай фӕрӕзтӕ дӕр нӕм ис, кусджытӕ дӕр нӕм ис. Мӕ нӕ куыст аразӕм ацы рӕстӕджы нӕ фӕнды нӕ куыст фӕн ӕмӕ дарддӕр кусын уыцы хаххы. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты подъездтӕ цалцӕг не рцыдысты бирӕ азтӕ ӕмӕ ӕрцыдысты кӕлӕддзаг уавӕрмӕ. Цӕрджытӕ бӕргӕ хъаст кодтой, фӕлӕ сӕ проблемӕ аскъуыддзаг нӕ цыд. Ныр хъуыддаг феккуырст йӕ бынатӕй ӕмӕ цӕрджытӕ сты райгонд. Горӕты администрацийы нын куыд загътой, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ цалцӕг цӕудзысты иннӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бахизӕнтӕ дӕр. Коммуналон службӕтӕ ма ацы иу рӕстӕджы ивынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты зӕххыбын коммуникацитӕй мӕгуырау уавӕры чи ис, уыдон. Коцты Зӕринӕ, Маутаты Геннадий, информацион рауагъд абон. Дуадӕсӕм июны ӕппӕт Уӕрӕсейы нысан цӕуы паддзахадон бӕрӕгбон Уӕрӕсейы бон. Уый нысанӕн нӕ республикӕйы алы къуымты дӕр уагъд цӕуынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Иу ахӕм мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой ацы боны нысаниуӕг, стӕй нӕ дыууӕ бӕстӕты историон хӕлардзинад ӕмӕ Уӕрӕсейы стыр ӕххуысы фӕдыл. Уӕрӕсейы боны цытӕн нӕ республикӕйы культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй абон уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты горӕт ӕмӕ районты культурӕйы кусджытӕ. Министр Зассеты Жанна банысан кодта, Уӕрӕсейы стыр ӕххуыс нӕ республикӕйӕн. Благодарю всех, кто сегодня пришел. В первую очередь я хочу адресовать слова благодарности всем тем, кто приложил руку к тому, что сегодня в этом зале уютно, тепло. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕрбацыд ацы цытджын мадзалмӕ, раарфӕ кодта йӕ хайадисджытӕн ӕмӕ ӕрдзырдта ацы бӕрӕгбон ӕмӕ уый нысаниуӕджы тыххӕй. Йӕ раныхасы ма банысан кодта, ацы аз 270 азы кӕй хӕс кӕны Санкт-Петербурджы фыццаг ирон минӕварад куы байгом, ууыл. Я хочу поздравить всех присутствующих с этим великим праздником, поскольку у нас с Россией издавна сложились такие отношения, братские, хорошие отношения, что мы, потомки вот наших предков, продолжаем эти традиции, и мы с вами также отмечаем вот этот великий праздник. Хасы рацӕуджытӕ банысан кодтой нӕ дыууӕ бӕстӕты историон хӕлардзинад ӕмӕ Уӕрӕсейы стыр ӕххуыс нӕ размӕцыды хъуыддаджы. Ацы мадзалимӕ иумӕ библиотекӕйы фойейы байгом нывты равдыст дӕр. Гӕззаты Ленӕ, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Фарст скъуыддзаг цӕуы ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы Къостайы хъӕуы цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нуазӕны донӕй. Ацы проблемӕ хъӕуы цӕрджыты рагӕй тыхсын кӕны ӕмӕ ныр президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ проблемӕ иуварс цӕуы. Ӕппӕт куыстыты дӕр бынаты федта нӕ исӕн къорд. Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы цӕрджытӕ бирӕ азты дӕргъы ӕвзарынц нуазыны доны цухдзинад. Ацы фарсты фӕдыл уыдон радзырдтой президентӕн ӕрӕджы йын хъӕуы цӕрджытимӕ фембӕлд куы уыд, уӕд. Президент уӕд бацымыдис кодта доны цухдзинад цӕмӕн ис хъӕуы ӕмӕ районы администрацийӕн радта хӕслӕвӕрд, цӕмӕй дыууынӕм июнмӕ аскъуыддзаг кӕной ацы фарст. Ныр цалдӕр боны Цхинвалы районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарад архайы хъӕуы иу хай нуазыны донӕй сифтонг кӕныныл. Хъӕуы кӕрон сӕрмагонд техникӕйӕ ныззылдтой доны скважинӕ. Ныридӕгӕн уал цӕуы дон сыгъдӕг кӕнӕн этап. Уый фӕстӕ дзы нывӕрдзысты донцъирӕн ӕмӕ уырдыгӕй йедзаг цӕудзӕн, дыууын тоннӕйы кӕм цӕуы, ахӕм донӕмбырдгӕнӕн. Пробурили где-то на расстоянии 37 метров. И здесь оказалась вода. До этого у нас были попытки, конечно, чуть выше мы пробурили, но там воды дебита оказалось очень мало. На сегодняшний день мы попали в точку, и вот через несколько дней после того, как вода очистится, мы будем проводить дальнейшие работы. Подведем линии, подведем цистерну, подвезем, и вода будет самотеком уже поступать к той части населения, которая вот это взяли. Бибылты Валерий ма куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ куыст цӕуы Зары хъӕуӕй дӕр дон рауадзыныл, фӕлӕ сын сӕвзӕр чысыл проблемӕтӕ. Абоны онг Додоты хъӕмӕ дон хӕццӕ кӕны, фӕлӕ уымӕй дарддӕр нал. Я думаю, какое-то засорение есть, и мы на днях тоже, на новой неделе, начнем уже работать над этой темой. И Зарская вода тоже будет поступать в эту цистерну. Цистерна здесь у нас две цистерны по 50 тонн, 100 тонник стоит наверху, плюс еще внизу стоит 20 тонник, и плюс еще вот этот тонн. В итоге где-то выйдем на 200 тонн воды, которые ежедневно будут получать жители села Хетагурова. Цӕрджытӕ райгонд сты, доны цухдзинад сын кӕй нал уыдзӕн, уымӕй ӕмӕ нӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ гранттӕй дон кӕд рацӕудзӕн, уымӕ. Ацы дон куы рацыд, ӕрмӕстӕн мах ӕнӕ дон. Мӕнӕ стыр бузныг нӕ хистӕртӕн, нӕ президентӕн. Ӕмбырд уыди, нӕ бахъаст кодтон, мӕнӕн нӕ къух сарӕзта. Нӕ мӕнӕн нӕ, фӕлӕ нӕ хъӕссыхӕн ӕрдӕгӕн. Ӕз стыр бузныг, уӕлӕггаг бирӕ уӕд. Уырнгӕ дӕр нӕ нӕма нӕ кӕны, дон нын уыдзӕн, уый. Цӕмӕй дон фаг кӕна алкӕмӕн дӕр, уый тыххӕй цӕрджытӕ сӕ кӕрӕдзимӕ хъуамӕ равдисой ӕмбаргӕдзинад ӕмӕ нуазыны донӕй ма донхӕр кӕной сӕ хӕдзаргӕрон зӕххыты байтыдтӕ. Районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарад ма кусы Къусреты хъӕуы дӕр. Ам дон хицӕн сыхтӕм кӕй нӕ хӕццӕ кӕны, уый тыххӕй цӕрджытӕ бахатыдысты районы администрацимӕ ӕмӕ сын уыдон ӕрывнӕлдтой сӕ куырдиат сӕххӕст кӕнынмӕ. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Хӕдзарон фосыл алыгъуызон инфекцион низтӕ ма апарахат кӕныны нысанӕн уагъд цӕуынц алыгъуызон мадзӕлттӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хицӕн низты ныхмӕ фосӕн вакцинаци саразын. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ацы хъуыддагмӕ не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ кӕсынц уӕлӕнгай цӕстӕнгасӕй. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ ацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Хъӕууон хӕдзарады министрад дарддӕр йӕ хъус дары, цӕмӕй нӕ республикӕйы территорийыл хӕдзарон фосы алыхуызон хӕцгӕ низтӕ ма апарахат уой. Фыццаг дезинфекцион ныхдур ӕвӕрд ӕрцыд Гуырдзыстонмӕ арӕнмӕ ӕввахс Стейкы районы. Ацы фӕндагыл арӕх фӕцӕуынц нӕ сыхаг республикӕмӕ Ӕхсӕнадӕмон Сырх Дзуары комитеты машинӕтӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тӕссаг у инфекци ӕрбахӕссой уымӕй. Хъӕууон хӕдзарады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ныхдуртӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уӕлдайдӕр та нӕ паддзахады арӕнтыл Гуырдзыстонмӕ цы уадзӕн пункттӕ ис, уыцы рӕтты. Уымӕн ӕмӕ нӕм тӕссаг инфекцитӕ фыццаджыдӕр ӕрбахӕссынц нӕ сыхаг бӕстӕйӕ. Ӕввахс рӕстӕджы ахӕм дезбарьертӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты Ленингоры районы Раздӕхӕны ӕмӕ Дзауы районы Карзманы хъӕуты уадзӕн пунктты. Хъӕууон хӕдзарады министрады ветеринарийы управленийы сӕйраг специалист Лолоты Владимир куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы бынӕттӕ бон цалдӕр хатты цӕудзысты дезинфекцигонд. Нысан у ацы дезбарьеры цы машинӕтӕ цӕуы, уымӕн йӕ цӕлхытӕ, цӕмӕй дезинфекцигонд ӕрцӕуой. Раствор именно дугы мидӕг формалин раствор, двухпроцентный раствор формалина. Хӕццӕ кӕнӕм байдӕм донимӕ 40% раствор формальдегида. Ӕмӕ пырх кӕнын байдӕм мӕнӕ ацы дезбарьеры. Боне пырх кӕнын хъӕуы нӕ афтӕ тыхджын тӕвд бон куы нӕ уӕд, райсом мӕ изӕры. Цӕмӕдӕрккаг уа уымӕл. Тӕвд бон куы уа, дӕ бон иу цыппар хатты дӕр пырх кӕнын. Инфекцитӕ ма рапарахат кӕныны ныхмӕ куыстӕй дарддӕр ма министрад уадзы хӕдзарон фосы вакцинаци низ модулярон дерматиты ныхмӕ. Уый фыццаг хатт нӕ республикӕйы фӕзынд фарон, уӕд фӕрынчын бирӕ фос. Ранӕй-рӕтты змӕлгӕ дӕр акодта. Ацы аз цӕмӕй ахӕм цаутӕ мауал руадзой ӕмӕ рӕстӕгыл вакцинаци ауадзой, уый тыххӕй хицауад рахицӕн кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ балхӕныны тыххӕй. Республикӕйы ветеринарон службӕтӕ райдыдтой вакцинаци кӕнын, фӕлӕ, хъыгагӕн, бирӕ адӕм нӕ уадзынц сӕ фосӕн судзинтӕ аразын. Ис вакцинӕтӕ, кӕцытӕ аразын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Мӕ сӕ иу у мӕнӕ ацы нодулярный дерматиты тыххӕй. Фарон бирӕ рӕуӕд фесӕфтон, ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй мӕ нӕ уыдысты йӕ рӕстӕджы вакцинӕтӕ, уыцы низ нӕм нӕ уыди. Фос фӕрынчын сты, рынчыны рӕстӕджы дӕр сын сарӕзтон, мӕ йӕ фӕстӕ дӕр. Цӕмӕй ахӕм хабӕрттӕ ма ссӕуой, уый тыххӕй ис плановая вакцинация ӕмӕ адӕм дӕр ӕй хъуамӕ бамбарой, алцыдӕр аразӕм, цӕмӕй сӕ фос аивӕрза, ма уа нӕниз. Продукци дӕр нӕниз уа, ӕмӕ стур дӕр нӕниз уа. Вакцинаци кӕнӕм алы стурӕн дӕр, цӕмӕдӕй мауал фӕзына. Иммунитет, ома уколы фӕстӕ нал фӕрынчын стур, иу афӕдз хӕйхуыны иммунитет 12 мӕймӕ хӕссы. Ер фарон ацафон вакцинаци ӕмӕ та нӕгӕй хъӕуы авториат кӕнын. Цӕмӕдӕриддӕр та иу афӕдзмӕ стуртӕ ма фӕрынчын. Ацы вакцинӕтӕ хицауад балхӕдта бюджетӕй ӕмӕ сӕ аразӕм наргъӕй. Фӕрынчын куы нӕ сӕ бауадзат, уӕд ноджы ӕвзӕрдӕр. Уымӕн ӕмӕ сын хос кӕнын хъӕуы, хос кӕнын сын ӕнцон нӕу. Хъӕууон хӕдзарады министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ветеринарон службӕ ӕрвылбонон режимы уадзы мониторинг республикӕйы территорийыл, уӕлдайдӕр арӕнгӕрон хъӕуты. Абоны бонмӕ нӕ республикӕйы нырма рабӕрӕг, фос хӕцгӕ низӕй фӕрынчын сты, ахӕм цаутӕ. Тедеты Роза Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, рауардзӕнис чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй донавд, ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 2, ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.